owner of Turkish leading ice cream chain Mado, says that he is pleased with the results of participating in the China International Import Expo, which brings many opportunities to companies around the world. Çok imkanlar var, çok iyi var. En azından dünyalılar orada, bütün dünyalıları görüyorsunuz. Dünya orada toplanıyor. Fuardaki hadise şu, bize dokunuyorlar. Bize dokundukları için daha iyi anlıyorlar. Şangay İthalat Fuarı'na 2018-2019'da katıldık. Gayemiz burada, ürünlerimizle beraberdi. Biz de o güne kadar Çin fuarlarını bilmiyorduk, pazarı da bilmiyorduk. Dolayısıyla bu pazarları öğrenmek ve İthalat Fuarı'nın da ne olduğunu gördük orada. Fuarlarda büyük ilgisini görünce o pazar bizim için hakikaten önem arz etti. Çok önemli. Çünkü nüfus olarak çok geniş. Bir de artık Çinli halkı dünkü Çinli halkı değil. Canber says that Mado has 10 shops currently in China, but aims to open 1,000 as there are great investors in the country. Çin piyasasında, bu piyasada büyümek istiyoruz. İşbirliği yapabiliriz, beraber oyun kurarız, oyuncuları. Bizim gayemiz sadece biz kazanmak değil. Biz diyoruz ki önce siz kazanacaksınız, ondan sonra biz kazanırız. Bizim isteğimiz burada, sevdamız bu. Çin'e göre de kendi mutfaklarına, kendi damak tatlarına göre ürünler geliştirdim, yeni ürünler geliştirdim. Yeşil çaylı dondurma yaptım kendime. Ben baklavadan fıstığı aldım ama sana baklava yaptım. Neyle yaptım? Pirinçli yaptım. Al sana dondurma yaptım. Ne yaptın? Pirinçli dondurma yaptım. Size afiyet olsun. Ama bu dünya fuarı. Sadece bu fuar Çin'in bir taraf fuarı değil, bir dünya fuarı olarak gördüğüm için ben burada dünyaya kendimi anlatırım diye gitmiştim.